Salut à tous et à toutes, c'est Fred. Aujourd'hui, dépannage d'une machine frigorifique. Donc déjà, on peut voir que le condenseur est plein de poussière. Voilà. Donc là, il démarre pas. J'ai vérifié, il y a du courant ici. J'ai du courant sur la bobine. Voilà. Donc je vais remplacer ça par un contacteur. Voilà. À tout à l'heure. Voilà la réparation. J'ai mis un contacteur moteur Siemens. Le noir c'est A1, le bleu A2, qui est replié sur le neutre. Là c'est la ligne du commutateur. Là ça part vers le compresseur. J'ai nettoyé le condenseur. Là, la température elle commence à chuter. Voilà, à l'arrière t'as le compresseur. Là, les condensats sont refroidis par la sortie du compresseur qui est chaude. Et après là ça part dans un bac. Voilà, merci d'avoir regardé la vidéo, à bientôt.